Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbikkeng, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat, sidang jemaah subuh yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada laoni mai pole ri lalenna atitta macinnongnge, pole ri lalenna atitta marilalengnge, ipangoloi sukkuru nennia pappuji marajata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai macam nikmat yang kita rasakan, bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah sekalian, yang senantiasa dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyaro salawat lao ri Nabitta akan kembali kepada diri kita masing-masing, bapak-bapak sekalian. Mappassalamaki okko Nabitta, massalawaki nennia mappassalamaki lokko Nabitta, maka pada hakikatnya massalawaki tu mappassalamaki lao ri aleta. Sininna tomatoa malebbikkeng, sidang jemaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampewi alena to panritata ri lalenna siddi riwaya, makkeda seandainya Al-Quran itu, iyaro Akorangnge meloi ipaponcoki, maka itulah surah Yasin. Ya. Yako melopi ipaponcokipi, maka itulah suratul Fatihah. Ya. Yang dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ada ulama kita menambahkan lagi, makkeda yako melosi ipaponcoki Korangnge lebbi maponco apalagi, maka itulah Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ri sesena pattasawufu e, pattareka e, yako melosi paponcoki iyaro nange ro Akorangnge, maka itu cukup dengan titik di bawah huruf ba. Ya, jadi ko ri sesena pattasawufu e iyaro, bapak-bapak sekalian. Titik di bawah ba itu, yako biasa tita talolongeng bo'na neneta, tama lolongengngi bo riolona nenena. Ada itu biasa gambara mallibu tellu. Iya. Ya, urungang, makkedai tau riolota urungang tellu mallibu. Engka lipu siddi, nappa nomoro duana engka mallibu, nappa engka titik. Kemudian engka siddi mallibu kosongi, degaga titikna. Nah, ini itu sebenarnya proses penciptaan manusia. Iyaro degae nangnge deki gaga pa. Ya. Kemudian ada titik, ya itulah, langsung ada alifu, nah, sukkuna ancajingetta. Jadi, dan itulah titik di huruf ba itu, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, makkeda iyanaro. Nah, itu bapak-bapak sekalian. Jadi kita asalnya dari titik. Itu huruf e mappammula maneng titik, titik sisambung-sambung mancaji lipu, titik nappa mancaji ba, titik. Jadi awalnya dari titik. Ini bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi lisu ka memang Al-Fatihah. Ya. Al-Fatihah itu oleh sebagian ulama kita dijelaskan makkeda yaitu Al-Fatihah itu gambaran tentang perjalanan hidup manusia. Ya, engka manenni ko tu naseng mappammula engkata lettu lisutta lao ri Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim, kita hadir di muka bumi ini, Iyanatu tu makkada, "Alhamdulillahi rabbil alamin," mappujiki ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata napakengka Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye linoe. Sukkuruki maraja nasaba napakengkaki Puang Allah Ta'ala ilalenna iye linoe, nasaba nasibawai rasa kasih sayang, Ar-Rahmanir Rahim. Jadi, iyatu idi engkaki pole napakengka Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye linoe itu berdasarkan rasa kasih sayang, akkamasena, pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang dipancarkan kepada orang tua kita, bapakta sibawa tomatoatta, indo'ta, itu kasih sayang itu. Gangkanna engkaki tuo ri lebo'na iye linoe, bapak-bapak, para jamaah sekalian. Jadi kita hadir di muka bumi ini itu berdasarkan rasa kasih sayang Allah, Ar-Rahmanir Rahim. Oleh karena itu, bapak-bapak sekalian, tapahangngi madeceng nomoro siddi, iye melo utakangkang lao ri pada idi maneng nomoro siddi. Jadi sininna tu passuronna Puang Allah Ta'ala, tasang ammai makkada melo tana-tanakiki, ndak. Tasang ammai makkada iyaro passuronna Puang Allah Ta'ala mau menyusahkan manusia, tidak. Iyaro sininna parentana tu Puang Allah Ta'ala itu adalah bentuk kasih sayang Allah. Ya. Kasih sayangna Puang Allah Ta'ala ko tu ilalenna passuronna tu. Ya. Napuji laddami, jadi itu sempajangnge itu adalah bentuk kasih sayangna Puang Allah Ta'ala. Ya. Melomi passalamaki gangkanna nasuroki massempajang. Ya. Melomi passalamaki nasuroki. Jadi oleh karena itu, bapak-bapak sekalian, tarasakan iyaro ko tapigau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, tapakengke ilalenna atitta makkada, "We, kasih sayangna Puang Allah Ta'ala iye." Ya, kasih sayangna Puang Allah Ta'ala iye sempajang. Kasih sayangna Puang Allah Ta'ala iye mangajie. Kasih sayangna Puang Allah Ta'ala iye sibantu-bantue padatta ripancaji. Kasih sayangna Puang Allah Ta'ala. Hadirkan dalam diri kita, bapak-bapak, para jamaah sekalian. Nah, ini. Jadi kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, aja gaga matana ri lalenna watakkaleta, ilalenna tettongengngi, ilalenna pigau'i, ero nangngi passuronna Puang Allah Ta'ala. Simata-mata engka, iyanaritu bentuk kasih sayang, akkamasena, pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini yang kita hadirkan pertama, bapak-bapak. Ini yang catatan nomor satu yang paling penting. Ilalenna iye melo ipalettukekki. Kemudian selanjutnya, bapak-bapak, para jamaah sekalian, ila tengngana suratul Fatihah, jadi pammulanna iyatu nangnge proses kehadiran kita di muka bumi ini dengan kasih sayang, ipigau'i passuronna dengan kasih sayang. Maka di surah pertengahannya, surah Al-Fatihah itu, bagaimana kita hidup di muka bumi ini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tuli sanreki okko Puang Allah Ta'ala. Ya. Kemudian di akhirnya itu, ihdinas siratal mustaqim. Mudah-mudahan tuli nawerekki Puang Allah Ta'ala laleng malempu, bapak-bapak, para jemaah. Harus tatoddo ilalenna atitta, tatoddo i, bapak-bapak sekalian. Makkeda iyaro decengnge tatanangnge tu lisu lokko idi. Dan dosa yang kita lakukan, kedurhakaan, keburukan, lisu ti lokko idi, bapak-bapak sekalian. Sangat nyata, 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 bapak-bapak sekalian. Iya. Pasti itu, bapak-bapak sekalian, man jaa bil hasanah. Iya. Nigi-nigi tau makkabboa deceng, ibalai deceng. Niga tau makkabboa dosa, iwalai. Ini harus kita yakini, bapak-bapak sekalian. Beberapa waktu yang lalu, ada orang yang menyampaikan kepada saya, napodakka makkedae, "Iye je tu ko kampotta, Ustaz. Mega ladde'ni itu yasengnge judi online. Mega ladde'ni itu yasengnge agaro sobis-sobis aga jero." Iya, sebenarnya itu menghaluskan saja bahasanya. Sitongenna tu sobis-sobis e merampok itu, menipu itu, mencuri itu, bapak-bapak sekalian. Bahasa kasaran cuma nahalusu-halusuki mita sobis-sobis. Tapi hakikatnya itu, napodakka makkeda di kamputta itu, ai, banyak sekali. Iya. Anak-anak arone makkunrai naseng. Iya, ada daerah-daerah, bapak-bapak sekalian, de'na je namelo anak-anak kallolo-kallolo lo maggalung, de'na namelo maddare, bantui tomatoanna mappaticceng, maga ko mai. Magi? Nalolongenni naseng makkeda moje tudang-tudang mi mappulai tokke. Api mi bawa yakkatenni. De' napahangi bapak-bapak sekalian, iyanaro nangnge. Nigi-nigi tau makkabbua deceng kitamui pasti akan kembali pada dirinya. Nigi-nigi tau makkabbua ja nalolongeng bapak-bapak sekalian. Bukan main itu perasaannya orang yang kena tipu itu. Iya. Kongka keluargata kasi dipeddi, nangka kebetulan itipu, ikalasiangi, pasti mattanro-tanro iyaro bapak. Ai, mudah-mudahan iyaro tau tipu ka anu sojo atau apa dan sebagainya, pasti itu, Pak. Dan itu di hadis itu kan doanya orang yang ditipu, dizalimi itu tidak ada penghalangnya dengan Allah. Jadi orang-orang yang berbuat seperti itu pasti kita wedding jaji makkokko menre-menre tito, weh, de napaja mabbangung kanja apa bolana, kanja apa. Tapi yakin bapak-bapak sekalian, Allah Maha Adil. Allah Maha Adil. Issemmoka je, iya ko pura ko tette yang ketawa amat tu. Tita-tita mi ini yang sering saya sampaikan, makkeda tita-tita mi gare tau masalah jama-jamanna. Pasti, pasti bapak-bapak sekalian. Iya, makkokkomi tu tita makkeda we, menre. Tapi tunggu 10 tahun, tunggu 20 tahun, tunggu 30 tahun, Allah curu ni. Iya, curu. Karena Allah tidak buta. Cuma memang kita selalu mau merasa bilang, "Wah, hebat, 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 hebat." Iya. Itu nafsu, Pak. Nafsu di dalam diri kita, "Hebat, Pak, ya, sedikko engkaki, na mau to kanjaki." Isambuki ko tau. Isambut kita, wih, nyaman nasa di menre allong. Itu nafsu setan itu yang selalu, "Wih, hebatmu mana, makkita mana tau, makkeda hebat na yanu, hebat na yanu." Tapi itu kah betul? Coba gare tudang-tudang ceddi ditta. Rasakan, pikirkan itu, hayati. Itu kah? Iya karo isappa bapak-bapak sekalian. Adakah ketenangan di situ? Adakah kebahagiaan itu? Tidak ada, bapak-bapak para jamaah. Jadi seharusnya kita lebih banyak kembali kepada diri kita. Iyana aleta tapadecengi bapak-bapak sekalian. Nasaba iyana aleta yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana aleta, tubuh kasar ini dan ruh kita ini yang akan kembali menghadap pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu selalu perbaiki ini. Panyamengiwi, patennangiwi, pakanjakiwi. Iya. Inilah yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi itulah di ayat akhir surah itu tadi, Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De'na sininna tu tauwe lisu maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Ndak. Iya. De'na sininna tauwe, Pak, lisu maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Memang selalu kita baca ayatnya, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita berasal dari Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Tidak. Buktinya di surah itu tadi, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Apa bettuanganna, bapak-bapak sekalian? Ada orang yang dimurkai, diingkari, de'na melo diterima. Ada orang yang tidak mau diterima, Pak. Dimungkar, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Ada orang yang dolin. Aga yaseng dolin? Tersesat. De'ni telalengi, de'ni terima. Jadi memang kita selalu baca innalillah, kita berasal dari Allah dan kembali kepada Allah. Seakan-akan begitu mudahnya, bapak-bapak sekalian. Tidak. Tidak semuanya orang akan diterima oleh Allah. Ada orang yang dimurkai, tidak diterima, diingkari, dibenci memang. Kalau orang dibenci, tidak diterima, Pak. Ya. Ada orang yang tersesat, itu de'ni telalengnge. Berarti de'na lettu. Ya. Ya. Tidak kembali. Ya. Ya, inilah, dan inilah tujuan kita berusaha di tuo ri lebo'na iye linoe. Bagaimana kita dari Allah, engkaki tuo ri lebo'na linoe mappadeceng, seandainya weddingngi yelli decengnge, bapak-bapak sekalian, yelliwi decengnge. Ya. Kemudian kita berusaha lisu pemeng lao bolata, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hakikatnya kita memang berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Narampewi alena to panritata, makkada, iyaro ghairil maghdubi alaihim waladdallin itu, kalau penafsiran ulama itu Yahudi dan Nasrani. Ya. Tapi kalau kita lihat maknanya secara umum, ya orang-orang yang dimurkai itu orang yang tidak melaksanakan perintah Allah. Ya, orang-orang yang tersesat itu. De nengka namassempajang. Karena sholat itu adalah jalan kita kembali kepada Allah. Mi'rajul mu'min, laletta lisu mangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam beberapa hadis riwayat itu, Pak, disampaikan, makkeda di antara orang yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah orang-orang yang pertama itu murtad, de natama masuk ri agamata. Nah, termasuk orang-orang yang bunuh diri itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya, termasuk saya ada riwayat itu tadi, Pak. Ada, ternyata itu ada pada masa Nabi ada seorang sahabat. Iya. Dia keluar dari Islam, bunga'na tau tania selleng. Apa tama selleng memang, kemudian dia keluar lagi, kemudian dia mabbangka-bangkai. Iya, dia sombong, Pak. Iya, nabbangkakeng alena madoraka ku Puang Allah Ta'ala, hebaka, hebaka. Apa yang terjadi? Ekka tellu ilemme tuli taddempe massu watakkalena, Pak. Bayangkan. Iya, purani ilemme, taddempe massu. Iya. Ilemme si, taddempe si massu. Tanah saja, bumi saja tidak mau terima. Ih, luar biasa, Pak. Koli takkittaki ko bumi saja tidak mau menerima jasad. Karena itu, Pak, memang ada orang yang jasadnya diterima bumi, tapi engka to tu tau, Pak, jasadnya sibawa nyawana natarima Puang Allah Ta'ala, lisu maneng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Beberapa waktu yang lalu saya ke daerah Wajo, Pak. Engka imam riolo koro. Itu memang dia sebelum meninggal, napau memang makkeda, "Itu iya, Nak, de natanreka tanah." Ya, de natanreka tanah. Ternyata setelah 3 hari dikuburkan, memang, oh, jasadnya hilang, teddengi, Pak. Teddengi laleng kiburu, artinya tubuhnya sibawa nyawana lisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Orang yang seperti ini jarang, Pak. Ya. Orang-orang yang mampu napasitemme'i nyawana, napasalipuriwi nyawana, salipuri watakkalena dengan nur, maka orang-orang yang seperti inilah kembali tubuh kasarnya sama tubuh halusnya kepada Allah. Tedde. Ya, iya, idi biasa yang kelinga ada yang mengecil, de to na masola tubuhna tapi mengecil. Ada juga yang memang kain kafannya pun tidak rusak. Ini yang nyata kita, ya, engka tau, ya, orang yang hafal Quran biasanya de na masola. Ya. Ada juga orang yang itu tadi, tubuh kasarnya sama tubuh halusnya lisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada ulama di Bima itu biasa kita baca, nappai yakka yule, de memang digaga. De memang di, ya, hanya keranda saja di atasnya itu. Kenapa? Karena tubuh kasarnya dan tubuh halusnya kembali kepada Allah. Nah, ini, Pak. Ini artinya kenyataan ini, tania cerita makna ada. Dan kita percaya. Iya. Nah, ini. Oleh karena itu, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, termasuk orang-orang yang tidak diterima, Pak, itu Innalladzina kazzabu, surah Al-A'raf, kalau ndak salah ayat 40. Innalladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahu abwabas sama. Ini yang sering juga saya sampaikan di tempat ini. Makkeda iyako engka tau de napigau'i passurona Puang Allah Ta'ala, kemudian mabbangka-bangka, "Hebaka iya, hebaka iya," makkabua dosa. Maka orang yang seperti itu juga tidak diterima, Pak. Iya. Jadi, iyako depa tulle pigau'i passurona Puang Allah Ta'ala, sukku, tuli apparima mokki, mudah-mudahan kasi. Ya, mudah-mudahan napakkitotorika Puang Allah Ta'ala sebelum nacabu nyawaku, sukku bateku makkasiwiang. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Aja takkeda de'ga gunana, de'ga gunana sempajang de ai. Nah, ini, Pak. Jadi, mari kita berusaha. Ya. Kemudian yang ingin saya sampaikan, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, sebenarnya itu ada empat tingkatan yang perlu kita resapi. Yang pertama itu ada namanya tingkatan perbuatan. Kemudian yang kedua ada namanya tingkatan pemahaman. Kemudian yang ketiga ada tingkatan namanya mappinedding, rasa. Kemudian yang keempat ada namanya tingkatan memandang. Iya. Yang pertama adalah tingkatan perbuatan. Iya lahirangnge mappigau. Kanja-kanjana bapak-bapak sekalian aja naipigau bawang, tapi ipahangi aga akkattana. Iya. Silaingeng tu, Pak, ko pigau bawammi degaga ditapahangi akkattana. Iya. Ya ko ipahangi akkattana siddie jama-jama, maka itu akan terasa diresapi. Iya. Diresapi, Pak, itu. Ya ko tapigau bawammi de tapahangi, ya engka talolongan. Tapi de napada ko ipahangi, oh, akko akkattana iya gagae. Akko akkattana iya gagae, oh, madeceng. Akhirnya itu bisa meresap. Iya. Kemudian setelah tingkatan berikutnya, ya ko ipahangi agagae, maka kita resapi, Pak. Pineddingi iyaro agagae. Iya. Pineddingi, appineddikki. Kita belajar mappinedding. Kita banyak diam. Iya. Karena ketika kita diam, merasa kita engka tu agaga ilalenna aleta. Ammekko-mekkoki gare. Tasedding tu, Pak, engka agaga kedo. Niga tau pakedoi. Iya. Ya, ko kita selalu beraktivitas, gerak, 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 banyak bergerak, kita tidak rasakan apa yang dalam diri kita. Iya. Makanya itu apa puncaknya haji, Pak? Aga puncakna haji? Wukufu. Aga yasengnge wukufu, Pak? Yasengnge wukufu itu diam. Kita harus banyak diam. Kenroki wukufu, okko padang Arafah. Aga yasengnge Arafah, najeppui. Jadi orang yang banyak diam, naparessai alena. Iya, nakapesa-kapesai alena, Pak. Kenro polena iye, kenro polena iye. Pappinyamenna, pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Maka itulah yang mappijeppu. Kalau kita tidak pernah diam, tidak pernah merasakan apa yang ada pada diri kita. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, rasakan nikmatnya Allah. Ya, kita akan lalai. Makanya oleh karena itu kita harus selalu kembali kepada diri kita. Pineddingi je aleta, iyanatu nakkeda gurutta. Alemu je, man arafa rabba faqad arafa nafsa, nigi-nigi tau missengi alena. Jadi fokus kita itu kepada diri kita. Okkoki aleta. Iya. Ini, Pak. Nah, jadi kita kembali paressa-paressa. Aja naokko nyamanna tauwe. Iyaro idi ipojie balerakku mina kajulawi, tapi meloki yasa heba, na anu yanre, aga senna, watte manu yanre, tapi tangkale watte manu yanre. Ipassale manre watte manu, bare nasengki tauwe heba, makko gaji ero pale yasa. Iya. Iyaro sicocoe idi umpamana kajulawe, kajulawo mina balerakko, ipoji pappojitta. Tapi nasaba meloki mita tauwe makkeda hebaki, tumelli kari ayam. Yanreni kari ayam, macceppaki manrei. Nasaba de nepoji, tapi meloki yaseng makanja heba, yanre. Yanre. Berarti isessa aleta. Jangan, Pak, taruh nyametta tasappa iyaro nyamenna aleta, pappinedditta, iye sicoco'i sibawa agamata. Iyanatu tanennu, iyanatu yang kita lakukan, Bapak-bapak, para jemaah. Aja natu melo tuli heba okko pakkitanna tauwe, heba, heba, isa. Itu di luar, Pak. Padahal ini yang akan berjalan kembali kepada Allah, iya aleta e. Atitta melo lisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ga harus isaliwangnge melo ipakanjaki na iye melo lisu e. Iye otota e, iye motorota e. Iya. Na iyaro isaliwangnge tania motorota melo ipakanjaki pakkitanna. Nah, ini. Makanya kalau kita sebenarnya banyak duduk merenung-renung, karena banyak sekali perumpamaan-perumpamaan yang diberikan Allah dalam hidup kita ini, Pak. Biasa kaya mammotoro, biasa mentokki tu mammotoro, mati lampunna motorota. Weh, rejji pagaseddi ko mati lampunna motoro e, pettak apa. Siladaki palolo majatoni lalangnge, ai, de nagaga. Ya. Ya. Itu sebenarnya contoh-contoh buat kita, makkeda nigi-nigi tau degaga pellenna, masessai. Contoh, Pak, tepalisui. Makkeda, yako nigi-nigi tau tuo degaga sempajanna, Pak, ya decengnge sempajang, ya pelleng itu, Pak, cahaya itu. Sempajang cahaya, sikkiri cahaya, appedeceng lao ri padatta ripancaji cahaya. Iya. Ya kokkoni akhirat matu degaga, Pak, makkutoni tu, papettakapa mammotoro lantang-lantang. Jadi itulah perumpamaan-perumpamaan dalam hidup ini. Mega ladde contoh-contoh nawereki Puang Allah Ta'ala. Cuma kita yang tidak mau ambil pelajaran. De nalettu ukuru pikkiritta. Iya. Makkeda ayana Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nigi-nigi tau de nitai babanna sempajangnge, iye, mapettang itu, buta itu, iye. Iye. Wa man a'rada an zikri, nigi-nigi tau de nengka nasikkiri, de nengka namaringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, fa inna lahu ma'isyatan danka, hidupnya akan sempit. Namo mani amega waramparanna tuli macipi je seddi, de nagenna. Ah, ini, Pak. Tapi nigi-nigi tau tuli napalisu ku Puang Allah Ta'ala, insya Allah Puang Allah Ta'ala pasagenangekki, Puang Allah Ta'ala paggennekekki. Nah, ini bapak-bapak para jemaah. Dan kita berhusnuzon kepada Allah. Dan insya Allah akan membukakan itu. Bapak-bapak para jemaah sekalian, nigi-nigi tau mega ladde lino okko atinna, maka dia nanti susah. Susah lepas. Ita ni gare, leki contoh. Yako engka manu gagatta, tapuji ladde iyaro manu gagatta. Iyaro manu gagatta onro ladde na tapuji esso-esso je ele, wih, diusap-usap ele keri, wih, tapuji ladde. Na pole mate iyaro nange ero manu gagatta, tentu peddi sedding atitta, weh, tadde sedding anukku. Tadde sedding gagaku senne. Iya. Itu kadang membekas 1-2 hari, 3 hari, sampai 1 minggu. Maderri to de namanyameng anrewe sedding. Ko anu tu ipuji taladde. Maka begitu juga nanti hakikatnya, Pak. Nigi-nigi tau maladde engka aga-aga okko lalenna atinna, ketika dia mau lepas nanti, massarang nyawana sibawa siladde leppe. Iya, siladde leppe. Pada toni ero nange, nabawa tellungesso nappa leppe manu e pole atinna. Iya. Nabawa tellungesso. Maka kita juga nanti siapa yang punya banyak sekali di dalam hatinya, iye, ai, siladde tu leppe meta nappa massarang, melekat dia dalam diri kita. Tapi nigi-nigi tau napunnai agaga tapi napahang makkeda anunna mi Puang Allah Ta'ala, jadi de to nangka napabbole makkeda anukku anunna Puang Allah Ta'ala napinrengka, maka insya Allah de to tu namaga masussa leppe. Iya. Iya, itu, Pak. Jadi, ya, ko engka aga-aga taperiati ladde, melekat sampai ke nyawa kita, ruh kita. Iya, icintai ladde iyaro agaga kualita, Bapak-bapak sekalian, masuk ke dalam ruh kita. Ai, siladde tu massarangnge. Siladde massarangnge. Maka ketika nanti dia akhir-akhir hayat kita itu, ai, de name leppe. Siladde leppe. Iya. Tapi ketika dia serahkan kepada Allah, pabberena maneng Puang Allah Ta'ala, anunna maneng Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki ka, napinrengeng ma, itu akan jauh lebih mudah, Bapak-bapak sekalian. Iya, ko taddengi, de to nangka namasussa ladde pappinedditta magi. Anda memang Puang Allah Ta'ala napinrengekka. Nah, ini, Pak. Jadi, ya, inilah yang harus kita hadirkan dalam diri kita. Ya, dalam rangka ri lalenna atuo-tuongetta namagi-magi. Jangan lagi cari itu, Pak, mau tuli meloki mariasi, tuli meloki nanu tau pappinedditta namaga. Apa iyena bolata matu ipake lisu, tania bolana tau, bolata mato. Iya, ko okko memang tuli masessa, tuli marejjing okko, tuli macarepa okko, ai, marejjing itu. Apa anu mapaccing pole, anu mapaccing pole. Mapaccing naleki Puang Allah Ta'ala. Iya, ko lisu macarepa, iya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, magi na maka carepa?" Iya, nah, ini. Makanya kita usahakan bersihkan diri kita, bersihkan dari dosa-dosa, bersihkan dari dunia, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Ya. Ya, ini yang penting dalam hidup kita, Pak. Kemudian yang terakhir sekali, salah satu caranya untuk membersihkan itu, perbanyaklah berzikir. Iyaro sikkiri de tu nai baca bawammi. Ya, harus itu tadi, engka pangkaukeng, engka pahang, ya, engka pinedding. Ya, ya, iyaro. Engka perbuatan, engka pahang, engka pappinedding. Iye, Pak. Iye tapake. Jadi massempajakki harus engka pahanna, kada, oh, iyaro sempajangnge akko akkattana. Harus tarasakan tu iyaro pineddingnge iyaro sempajangnge. Iye. Iya ko ipigau bawammi tu, ai, maderri de natemma kuatitta. Artinya kadang yang kita rasakan mako-mako toni tu. Mudah kita melupakannya, mudah kita meninggalkannya, tapi iya ko engka nasedding tama-tama iyaro ko atitta, weh, natedduki je. Nasaba mammulani massiddi ku ilalenna nyawata iyaro pakkasiwiangetta tamani ilalenna atitta. Nah, ini, Pak. Jadi, perbuatan, pemahaman, kemudian pappinedding. Ada tingkatannya lagi tadi yang keempat itu, memandang itu sudah tingkatan matanre ni aja nairampe iyaro. Iya mo jolo mappahangi sibawa mappineddingnge yang kita usahakan, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Iya. Jadi, mudah-mudahan itu, Pak. Ya, sikkiri-sikkiriki, banyak diam-diam. Ya, nappa tarasakan. Ammekkoki, nappa pineddikki, tarasakan ko watakkaleta. Kita diberikan haya. Tuoki, aga tanrana tuo engka nyawa. Engka nappasa massu mallo lisu. Itu pole kega iyaro. Iya. Itu kan, "Wa nafakhtu fihi min ruhihi," pole Puang Allah Ta'ala. Engka parengkalinga, Pak. Iya, engka pakkita. Idi ga makkita, idi ga mappunnai iyaro agagaero. Anutta ga? Ah, iya maneng naro, Pak. Me paressa-paressa, me kapesa-kapesa, me rasakan. Itu ada sifat tujuh. Iyanaro amanah yang terbesar yang diberikan Allah kepada kita. Itulah sifat tujuh, Pak. Al-haya, hidup, memandang, anu, melihat, berbicara, mendengar, berkeinginan, berkekuatan, berilmu. Itu, Pak. Pineddi-pineddingi ero okko aleta. Iya, anutta ga punna, idi ga punna, atau pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dalam rangka upaya kita mariase-riase i onrotta. De tu melo mariawa meki seddi mariase-riase ri onrotta ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini, Pak, udah dipelettukekki. Mudah-mudahan engka barakka'na lao ri pada idi maneng, terutama kepada diri pribadi saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ilallahi marji'una jami'an. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.